Helo, fi yw Talulah, a heddiw da ni yn trafod all things ffeministiaeth a sut fydyn ni newid ein meddylfryd pan ddaw i at siarad a dadansoddi ffeministiaeth. So, pan ddaw hi at ffeministiaeth, da ni really isio ysgoi edrych ar y theori yma drwy lens hollol gyw ac hefyd ysgoi ymarfer ffeministiaeth sydd wedi seilio ar ein profiadau bersonol yn unig. Mae'r ddelwedd cyfa yn lot fwy nuanced a complex na galla ydych chi'n meddwl. So mae hyn wedyn yn arwain ni at edrych at intersectionality, sy'n sicrhau bod pob llais yn cael ei glywed ac yn cael ei ddilysu o fewn fframwaith a narratif ffeministiaeth. So, un misconception pan ddaw i at ffeministiaeth ydy bod ffeministiaeth yn cwmpasu'r syniadaeth yma bod menywod yn cysau dynion a'r syniadaeth yma o falchder a dyna fo. Nid dyma be yw'r ffeministiaeth. Ffeministiaeth mae'n golygu lot o bethau gwahanol i bobl gwahanol, ond in a nutshell, y pwynt yw i weithredu dros fenywod sydd ddim yn cael eu lleisiad i clywed. Pwynt ffeministiaeth yw i herio patriarchaeth a'r systema o oppression, submission sydd wedi wreiddio o fewn ein cyfundrefn a system a chymdeithas ers oes iddo mewn. So, enghraifft o ymarfer ffeministiaeth sydd ddim yn hollol groesriadol intersectional yw pan mae ffeministiaid yn cynnal rhyw brotest a mae gyda nhw slogans a placards a ballu efo geiria sydd yn arwyddocaol i'r syniadaeth yma o womanhood. Bo'r geiria a placards yma yn creu stŵr ac yn gofiadwy, mewn gwirionedd maen nhw yn hynod o exclusionary ar gyfer lot o marginalised women, enghraifft pobl, traws a queer. Dyma le fydyn ni ddod â braint i fewn i'r sgwrs. So fydyn ni fatha menywod breintiedig ddefnyddio ein braint i amplifio ac i sicrhau bod lleisiau marginalised women yn cael eu cynnwys a'i clywed. Ond hefyd, di patriarchaeth ddim yn system sydd yn gweithio ar ben ei hun. Dio ddim yn separate entity. Mae'n rhaid cydnabod y ffaith bod patriarchaeth yn cael ei danwyddo gan systemau sydd equally oppressive, fatha cyfalafiaeth a goruchafiaeth wen. Mae'r narratif oversimplified ac incredibly whitewashed yn cael ei ffynnu ac i'w weld o fewn mainstream media, mainstream conversations. A mae hyn yn actually direct product o wlediachiaeth. So, da ni gyd yn dysgu pob diwrnod am ffeministiaeth a materion sydd o bwys i ni, ond dwi'n meddwl pan yn ni'n astudio'r pethau yma, mae'n holl bwysig i geisio edrych yn ddyfnach. Felly dyma, I guess, ein daily reminder i ni gyd newid ein meddylfryd pan dyn ni yn edrych ar ffeministiaeth ac i ddigoleneiddio ein mindsets ac i diversifio y narrative. So fi'n gobeithio bod fideo yma di ysgogi chi i eisiau ffindio allan mwy am y theori ffeministiaeth ac intersectionality a'r more nuanced conversations. So ewch allan, darllenwch, gwrandewch ac yn bwysicach gweithredwch ble fedrwch chi.